Хамӑр тӑрӑхра тӑван ҫӗр ҫинче туса илнӗ паха та экологи тӗлӗшӗнчен таса продукци. Республикӑн ӗмӗрхи юбилейӗ тӗлне вӑл лавкка сентрисем ҫине ҫӗнӗлле, таҫтанах палламалла хуплашкапа капӑрланса ҫитӗ. Республикӑри апат-ҫимӗҫ хатӗрлессипе ӗҫлекен предприятисем чӑваш автономийӗн 100 ҫулне мӗнле хатӗрленнине кӑтартса пачӗҫ. Сӗт-ҫу, пылак ҫимӗҫ, ҫӑкӑр, кӗрпе ял хуҫалӑх министерствинче куравра темӗн тӗрлӗ ӗҫме-ҫимепе паллашма май пулчӗ. Курупкара-и, кӗленче савӑтра-и кашнине хитрен кӑтартма, хамӑр республикӑн паллисемпе илемлетме тӑрӑшнӑ. Кӑҫалхи пӗрле тӗп логотип та кашни тавар ҫинче сӑнарланнӑ. Канаш районӗнчи иккӗмӗш ҫул хурт-хӑмӑр продукцийӗпе ӗҫлекен кооператив хуплашкине чӑваш халӑх поэчӗн сӑввине ҫырса та капӑрлатнӑ. Ҫынах кӗрпе туса кӑларакан предприятисем хӑйсен апат-ҫимӗҫне пӗр иккӗленмесӗр таса та паха тесе шантарма пултараҫҫӗ. Тӑватӑ тӗрлӗ кӗрпе кӑларатпӑр. Виҫӗ тӗрлӗ ҫӑнӑх. Вӑл вӗсенчен пӗри вӑл ыраш ҫӑнӑххи, кӑҫал анчах ҫӗнӗ лини пуҫарса ятӑмӑр. Пандемийӗпе ӗнтӗ пирӗн предприяти питӗ лайӑх аван ӗҫлесе пычӗ. Предприяти вӑл пӗртте чарӑнмасӑр талӑкӗпех тӑватӑ сменӑпа ӗҫлерӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн республикӑра ҫак продовольство программине пурнӑҫласа пырас тесе республика ҫӑнӑхсӑр, ҫӑкӑрсӑр ан лартӑр тесе. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре туса кӑларнӑ текен паллӑ халӑх ӑнлавӗнче экологи тӗлӗшӗнчен таса, усӑллӑ та сиплӗ апат тенипе пӗр тан пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.